Esaki ta bira e di kuater jackpot den historia di Lotto ku ta surpasá e suma di tres mion. Na aña 2016 tabata tin un felis ganadó ku a gana e jackpot di Mini Mega ku Mega Plus di e suma di tres mion shen i sinkuenta mil i e teken ganadó a wòrdu bendí na Lucky Mac. Na 2017 tabatin e jackpot di mas grandi ku Lotto a yega di konosé ku tabata 3.7 mion i tabata tin dos felis ganadó. Un ganadó a gana solamente e Mini Mega i e di dos ganadó a gana e otro mitar Mini Mega i Mega Plus. E ticketnan ganadó a wòrdu bendí na Montserrat Lottery i Hey You Lottery. E último biaha ku e jackpot a surpasá tres mion tabata na binti bintidos i tabatin un solo felis ganadó di e jackpot di 3.3 mion i e ticket ganadó a ser bendí na Harris Lottery. Despues di tres aña tin un jackpot ku ta surpasá tres mion florin ku ta hasi esaki un kaso no usual. I maske ku den sorteo no a konosé ganadó di e promé premio, djamars anochi Mini Mega a konosé shete ganadó di e segundo premio ku hera kompartí e jackpot miyonario di 2.850.000 florin si nan ta tin e Mega Ball bon. A parti e segundo premio den e shete ganadónan i kada un a gana 5.720 florin. Mester bisa ku Mini Mega ku Mega Plus ta un jackpot progresivo, esei ta nifiká ku e jackpot ta sigui krese i pa djabièrnè awo, 21 di febrüari, e jackpot di Mini Mega i Mega Plus a bira tres miyon 250 mil florin. I un informashon ku Lotto pa Deporte kier kompartí ta riba e transparensia di Loteria di Aruba. Semper tin un persona asigná di gobièrnu ku ta kontrolá e proseso promé i despues di sorteo. I asina ta sigurá ku tur bala ku pasa den e sorteo a pasa den proseso di wòrdu pisá pa asina nan ta konforme e standard di peso di balanan pa loteria. Semper promé ku sorteo kuminsá ta hasi un tèst pa wak ku numbernan no ta ripití durante e proseso aki. Si e numbernan ripití, lo mester kambia e maletanan di bala pa un otro ku ta seya. E Loteria di Aruba, cambiando bida.